kana magunga onyonse Dr. Charles Nyaunga kemera chemistry abego no mo Stephen Yolangi kuranyamira Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono yako nikirundekerene Nego kurentera Chibicha chinkia na boigo chinkino nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonko bwogusi Neji kaunti chito etanaine Buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori Nechi semo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TV Scania TV yao na boigo ontore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo tore nekirenga Ekio korentera Emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Ubwensu Uomugusi Mwanchu muligerere on Ndizi TV na ndi twikire enseli ya bene tuguchitwa kwanira iguru ya mangana iyo bochenu ntuboto bochenu chaina ao na ndi twabere tugukwanira ange e wiki ya erete ntwakwanirite iguru ya gender based violence neri tukuria rero boigo nimboto magani geiga ase studio yugo kwimanyikani ngangere ningo na ndi nkia gukora ase county yaito ya Kisii kurende ekerenge kenene kiritukuria rero na matukari 15 nomo ayo aguche kwera lituko lia ijuma matuko amatuko 15 nomo yokorwania na kugikeria obunerere bwicise gicha nyomba gose gender based violence eyito kwanire wiki ya eta kurende asengencho yo murigereria anyara ko bakagwaka esimina kugania ngatukwanire engane manyikanite buna mental wellness eyo koreto gwetira kero kende chibura buru cha nyomba eyo yagera na koretero mugani gochaga iga ase studio igo oikire ntagete cheko sanganere asobwagare egere akoerera asobwime na gokumanyia mange igoro ya mental wellness. Karibu sana daktari. Biyamono sana Madam Sara. Aiga no Ndizi TV Obwansu Bwomugusi. Biyamono sana asili bageri. Asante. Nintake umanyie umurigereria ngana kyokorokwa na ndinki okora se county to ya Kisii tomuchaka. Biyamono sana umorali Sara aserieta ni wankuruku Dr. Okibo Walter Bichanga. Nchini gombwa tichitaito chinyinge kwanza ni wonde strategist. Gwetani strategist nigende mental wellness champion. Yingo chikwera asubotambenga na kinde mental wellness champion. Nigonde mediator, nigonde gender advocate whereby ngo defend the kwende issues chia bana bamura na boigo aso kaki aboniga nigongo kolega cia se county ito ya Gusii une minister etenrete amaremo obwagachi amone michi ito ya Gusii. Wa Dr. Gega studio gabwate chitaito kadha na doctor no mediator strategist no mental wellness champion. Yes. Meneta UNCP. Congratulations. Monto gotwali binte UNCP tali gento raisi. Thank you. Karibu sana. Ono akarama tukaya 15 nomo yani tokata 16 days of activism against gender based violence ayo chikwara litukulia Friday. Yes. Kara kwaniranga ke tutaraswa ase etupikete litukulia lero. Biyamono umurali Sara nambe mo tianga kire ingakira umunguru ngambiye mono tatanya sae senge nchanya litoko bagagututunga na indanya liko baguturenda gwikachinga kiechiga na boigo nyasaye no muyamono gekwera na bamanyete nga abantu bunantu binadamu toise kwa wera lituko aserinde nseitekoba agatwari baga ende litwatwara chinga kikyobuya ne cyobube narierage eragotokonya twanyara kumanya nga
ekero tubwate obuya obukinga kikyoboko nguna kiro kinchikolete nchiroro namba ibere nganchire naro ngakire president yaito president Uhuru Muigai Kenyatta mbiyamone sengencho erebwe ko monyene aso mwako 2019 atambwete nga omakongwa soire ko base kinyumba cyeito asa abantu baito nabo yugubone ibintu bibundirira byansire abantu basoire guitana abantu basoire kwengenta sengencho y'amakongo ao akarworo aga introduce a course ya counseling ya bwatamanga na mental wellness asa abegete abantu bali ku county chonsi pikia Kenya tukaenda tukaba trained ase county yaito ya Kisii twarwetora abantu bane nchoyo mobo tubwate mu minister otenete abakori emirimo bagusi Madam Edina Kangwana tubwate umuswati o counseling o korase nyagitali yaito ya KTRH Madam Ruth alafu tubwate the director yaito otenete abakori emirimo bagusi nere okurukudio kongechi tukaenda tukakore course ya Kenya School of Government bono iga etuleki champion cha mental wellness ase Kisii county yaito so wikira igo niche bona se diswar kwa boli madam ngatogendere tuboniga gwika ichumango sieka tura matuko 15 ayo kugikeria obo koreri ubu bose ase ekwende violence obuneriria biyamano nekisegi ase abantu awo litkulia igoro nabwo atari bagarire ligia ngatara ki school awo okwanira abana ba primary because we realized asobo kungubore neringa a foundation ngochiri yatwara mana ya subugima so togaeta ki school awo tugakwanira abana ba beach primary tokubaeresa nga kamuranje mubwena tumumanyenga abana muri na barabumpa muraba mino na baswati ba mino lakini gente kenene nanyore naligerete nandike kango sankeringa abasacha abana bamura twegenire nga gender based violence no negento keko yanda ukiasaba abaswati na abana kinyaruka boka ntoko inyoranga ekero lieda gender ligukwanwa no musacha nore no mumura no arime igo ekenegento nkelinga obuniriria wodi bwese bakokorwa kyasomumura bose go kyasomuswati ebotakere bugikeriwe naende nakio esengima yari koganezerete matukaye 15 limo ende litunyara ko batugukwanira ngukurira abantu baitu bonsi mwanya gitingase mwaika manyanga buniriri bwankirende yonsi mbuyigento kerekia ko kitwa barorire tigatukurirane tubwaterane ende turenda abantu baito totwara ubwanchani buna buri bwakare tobwate mbia mono daktari murigereria nigo tole na Dr. Walter Okibo yo oereire asubo imenga amatukaye 15 na limo agendererete igoro yo kugikeria na kurwania gisegi cyanka gusobuniriria bwanka anene mono buringita abana basubati n'abanyaruka boigona bagaka mbatigire isiko ntwaroche wikeri ya etete na Madam Edina Kangwana uyo nyareteka bagagutwerera asubo ime wano daktari ntotosoe asengana yetu ilitukulia lero mental wellness whatever you are the champion yani no munyangongo asansamiyo ya mental wellness muligiriria kero kendi nataka kumanya mental wellness ekengi ntuki abona nyora ntumbo bwatu muchando yo o mental health lakini batamanyitinga mbanyobwate wane kero tokoteba mental wellness nkie kituminete daktari biyamana sana ekero togoteba igoro ya mental wellness ekenege tukerera isi lakini abantu bange ntoikumanya na ndo kwonyora nga ntubwatoboko ngobura kini tubumanyiti egente kenene obose amana ya mental wellness no koba ogotwara akiri erengia eturiete etabwati boko mubondo wensi totigeta mangana stress na tutabwati bintu biko tosumbua asakiri yaitu oborweire obubwamento obusekero montago twara oborweire bwobongo eriko bugwansira kurwa ekero obongo bwao botaturieti bubwata amangana ao ayago sumbuete na amangana ayekera go sumbuete mutuo nabo wote konyora abantu bandi konyora imitu ya bichokire
kwanyora abandi basore gukora ibintu buna bitatakeiri kwanyora abandi bibire mpamanyiti kubwati kira tipa cyabo cyakira lituko ende libaikiranie bune ibintu bitakeire so ejine ngaki okonyora umuntu bwate ibintu ebinge asobongo bwao mental kero to kwana about mental no bongo naende nakyo no twatwaranga abantu barwate oburwere bw'obongo lakini egentu bantu baito tutamanyeti nkande ntaite mbatabiga rero neringa abantu nabange mono barwarete oburwere bw'obongo oboko bwokogera nobu kisababu ao ngaboniga ngisegoteba ntubwata mwana ngwikira tore kisababu chikogera nande kero kende bintu bikoirera umuntu nyara gutwara oburwere bw'obongo enatagite tora manyumo ligeria nga mental wellness ngentoki ekigwagenderere goteba nobongo gutulia na egente kenene nkeringa twensi egente tubwena kurinda nkeringa nonye makankare ao nonye tokonyora ne bintu ao asubugima bwaitu ntubwena tuli gichinchira yagera kwa renda obongo bwa mbo base korekereri mono bwetani ukiase bintu bitaiko konya gekwera ekero korekereri mono ogusumbwa obongo bwao nabugo tekonyora nga bwaetani ri asubutayigo ikera yagera abantu bakurira tuyigutwara butuko tuyikorara butuko kitoro chiche yagera none kero gutara turuchye ngutara ukonyora abantu umuntu akwenda kunanjira utumne gari kwera tainga taruchi gari ebirengereria bwate binge umuntu kwanyora sori wekwania igo ebinte byonsi kero tukwana about wellness no kwetanga korwa ase obirengereria binge bitaye biyasore na bitaye biya asobugima bwao biyamono kigima daktari kero kende mental health na mental wellness naki tora differentiate between osekinegentekemo nke nabokego chelegentekemo ekero tukwanira about health na wellness it about neye wellness nekero oturiete ebintu byao biendrete nga kawaida lakini tukwanira about health okurwa obongo maitine inchini y'omuntu ekero enchini y'omubere yasalikire nigekogera chinsemo chindi nacho chitwara obokongu bono ekero kwanyu yaikira umuntu atwarire obongo butaturiete ewa affect chinsemo chinde ekenene nkeringa wellness noko akishanga obongo bwao gokora buregas no bwete libaga borengererie korengana nikiwango kerinya satu tungire tutorengererie na gwetani gawe nguchioli wa affect your mental health obongo bwao gwetani asenga ngabutakere korengererie osoe konyora ngo wasore korengererie ibintu birebibe wasore gokora ibintu birebibe esengenjo kerio korengereria na kyo gokora na kerio gokora na kiyekore tubugimo bwao gyakwa lituko nerinde ngana kibwenete komenya biyamono sana daktari murigereria daktari Walter Okibo agendete gotwerera asobwororo na asobwoime na asobwagare igoro ya mental wellness ngana kyobonko bwenete gotulia karobotuliete eyunero mental wellness bonko botabwate disturbance ende yonsi obaise ko bichokonyore kwabeire ebalimo kero kende no bwate libolyo as daktari igoro yemo enkwana eto yelitukulia lero tolikere wetera ase enamba yesimi eyere ase etv yao anyako bwate ibolyo gochase daktari no aregaiga ande nabwate chinga kichugo koira neri asengencha abantu abange ntobwate obokongu boiga bwobonko togoteba afya y'obonko nabora kagenga obachenu noko betusindani gwoka yaya obachenu igo ibuguchaka kurwase afya y'obonko yotokwanira bono iga ngangake ekrobonko bonyara tukoba bugotulia bono daktari mbuya mona sogo kebeka boikera nunga mental wellness ngentoki anne mono konyora abantu bande tukuigu mental igo tomanyine balimeli egutara njira nero sarige tobonko lakini tuonyolire ngano no muntu kawaida banyoro bonko bwao weichoiri ebintu gete mpaka bono nabonga nae bali mende lakini nelio oisogata buya nandokorekana ngoro muntu kawaida bona se mental wellness examples cha mental wellness nchiri chichi akaru muntu oli bwato bonko botulete na kyo korumanye ose examples cha mental wellness biya mono
nambe yemo nyasaga tutunga agatunga ense yakaya kwende chinsa 24 lakini asi chinsa eche 24 toire no munguru tata nyasaye twensi kero muntu kwanyora na roro kero no botokorara buronge na botokuboka buronge lakini kero muntu ubugimo bwaye bugo chinchira ao inkige kogera engenjo tugutume obongo bwaitu enate bango bongo nabu engine no bonge kero bure engine nabu bwate kiregento ekero tukwana about mental wellness ngonyo bongo bwo bure buronge ngonyo bongo bwo bokorengera ibintu biri positive ebyo nabyo wikirania sensei eto uko bongo bwao nigo bubegete obuchafu nabwo korengereria naboro buno bukuira gukia egento kelio okorengereria nakebeka nga kelio korengereria nigo wansa gukore ebikoro byawe biwansa kuba boigo ebikoro byawe biwansa kuba boigo obugimo bwao no bokorori guchigagwe igo mental wellness nigego determine nkyo gukora na mpeyemo omuntu bwato bongo buturiete igagwikirania ebikoro byaye byakereri tuko bunabita keire atabwati bokongundi bwense namba ibere omuntu bwato bongo buturiete tayigutwara bokongu nabantu bande kekoera tayikorera abantu bande buneme cyando ekero bwato bokongu ogukikurike kiro omuntu koranga oyibona ara abaseko bunare oyara abaseko bomorogi nakekoera abantu baitu baikire bagwitana kwanyora omuntu agoika busaigo oswago kigia abantu bande urama abantu bande ko oise kubwati buronge tokonyora nga inkikia musumbua dosenki bagosana egento kia gatatu ase ekwenda amagendero aya kera lituko omuntu bwato bongo buturiete tokonyora kabwata bokongu egento kia kane ntubwate kifamily abange baitumba bwate kifamily omuntu bwato bongo buturiete okonyona ni efamily yae nigemenyete buya tebwate bokongu lakini ekyo mwere naende ekera kanene mono obongo bwao buturiete omubero ole buya no ena marwaire ayo agochanga kiende yonsi ale okonyora abantu bagonya gutwara marwaire nga pressure because mental health was mental wellness nere gokorera ngonyo bongo bwa mbuturieti wanyora omuntu onyorire pressure wanyora omuntu onyorire oburwaire bw'esukari na marwaire kabirayo lakini obongo bwa kibuturiete nigo bokwa health erengia gekoera kire ekimu ky'omubiro egekorega asibya getabwati boko mubondo bwese daktari naroraga nikumanyanga nakiora korumanyanga omuntu oyo nabwate obonko bwaye mbutuliete umanye go differentiating oyo bonko bwaye mbutuliete oyo omuntu oyo mbiyare biya mono abantu abange nganateba ntoyikumanyanga nturwarete wasana kira omanye omuntu oyo ni bali no ena yibwe kumanye no bwenerete osoy kwerigereria osoy kweburinga obongo bwane mbuturiete inkindengererete kekwera kira lituko ebintu okonyona nabiro bisikane bingu waje gosoka kwanyora wose no ngabono iga nari gocha gaiga kingo ikanjira nanyora umuntu bwate track ayiko yegendera para gatigati gakorora umuntu gakorumagega ogenda umuriba gakorora umuntu gorubosyo otaka kumuriba bona nakuminga nkika gokora omuntu bwate birengererie bibo gosokorengererie egente kia so gosumbwa wakebeko bongo bwa oime yatoka gente genke bwati mana lakini naye gekoleta kesumbuye na endengise kuira ni bagatara ire ni riswali yao ntubwate omurikyo moruko kunga deakanage igagoteba nga omuntu uria oumisire nigakoendera kuumise kamono kubworio kuumizo yonde Igonga the victimized is the one who suffers more than the victim. The victimized. Olio oumisire. Ayibona obegete birengererio mutwe lakini olio kuumisete ero okutakira kodeki ochire ochimoino. Igo egenteke nenkelinga asa abantu baitu manyanga obongo omuntu oturiye tobongo okonyora ibintu byaye bikwenda burungi tabwatira asira ya bwangu nkonyora umuntu abwata asira ya bwangu cyo kumubori gento none gogotegera tata itiko gotegera manyanga umuntu inabwata obokongu no umuntu kabiroyo kamuranje tubase kumwagagira na ntomorora bube kekugera taiwanja kwaye
maybe tamanyitinga nabwata obokongu obu omonte kabiro yo muire ngora tema kumukwanira ngora paka obongo bwaye buturie muburinga norochi lakini amagoso nara otagotema kurigereria nki ya kuriose nuko gosera ekero umuntu aturie ukonyora abwate emotions eyitote anga abwate uburubugocha bwango kwanyora umuntu no ene keragotara tarigereritie asagokia kwanyora umuntu soire bwekwania busayigo umuntu akonya bwekwania kwanyora umuntu no ene ebintu bya cyanga kisimi umuntu akonya kubatara gintaro kigenta kubata umuntu akonya bwekana busayigo umuntu hina bukumanyanga bongo bwaye buturiete naru kulikaga iga goteba akurukwa Faustin Sol from Nyamache akubolinga can overthinking affect mental wellness na ndonye ge affect how oyakuruku Faustin kuro Nyamache mbia mono Faustin mbia mono sana asili swali elio overthinking can affect your mental wellness nyasaye atutungite agatoe capacity isaini o ekero rengereria mbiye korengereria tubwati magoso lakini tubase kubika obongo bwao osoe kububika bose korengereria paka masai 24 ogendrete korengereria nga ogoteanga bono nga negasio okora igo okura chinguru cy'umubiro na ndi kwagera ibimo by'umubiro byaso gutwara weaknesses igo rengereria ngonye gwegwikira ninganjitemo umurikito kuruka nga Robinson Sharma igagoteba iga kegwikira chinsa cy'ukurara genda urare kae chinsa cy'ukurara kegwikira chinsa cy'ogosoma genda osome kegwikira chinsa cy'okorengereria genda orengereria omenya gwikasa moteba iga nga ntubuna binadamu obongo bwaitu nabo tukunyara kubo control lakini tuisoko bwaribaga nabo to control igoto obongo bwaribaga botoke nabo korengereri pack excess uneta takiri kabe naye okubwepimira nkikubwena takoraki bokorengereri kabe naye uri in control yobongo bwao egere nari obongo bwao burabe productive lakini overwork ebogo chikugosumbwa no ene kwende bitabu yarikirwe abakori researchers bakorera abatuki bakorera ubutuki batutebira uronge nga omuntu ruronge no bwena takorara tubwene tkorara inse ya masa sapa aseri tuko nari obongo bwa buturia nari no gukina gokoba nari no mubere obubi bwari ngumubere bokosoka Mbia mano daktari omwanchu muligererio Ndizi TV gotore na daktari Walter Okibo oyo gendera tugotwerera igoro ya mental health boigo mental wellness asa agendera tugotumanya so bimekegima nga bantu nonye tuli skogaria ntubwate emuchando bwobonko asenjere ya mugochiyende lakini kagendera tugotumanya nganki turakore kero kindi tunyara ko batugutwara bonko boli botuliyete bwikiranete nali muntu okorengereria burunge buna mwanya bantu obutambe tubwatie wetera sensemo ye mitandao Facebook tonyore buna Ndizi TV News Twitter tonyore @Ndizi TV News YouTube na tole live una Ndizi TV News na ndonyo kubwate kerengererio gomenta gosoko bolya just daktari tolikere wetera se namba yesimi eyuko na wetabo ase screen yago daktari biamono karato usko gochimotwe ningani bono onyale kuba gutwerera nkiye kuyirera umuntu gutwara ibirengererio ebibe ose birengererio bitatuliete biamono abantu baito ense tumenyete nensere nkomu chinga kikia kale tindi mukuru mono lakini ngo igutulenga chinga kikia kale nchya bwato buye bwaye lakini no ene chinga kinakinete to bwato bwanchani nkwale korra mwana omino gako irukiara nkwale korra muntu kirani yaho gagutwara bokongo nonye chichirani ali korra no omwana bw'omuntu kabwato bokongo ominyoka ochikomokonya naenda akora magoso naenda naboigo akogenda naenda ochiomo omurusia magoso obokongo tubwate boniga mpulinga ensi ya chenjire obwanchani bwakale bwasirire chi challenge chire cyakire amarwaira akire aho ajya gusumbwa abantu baito wetani amarwaira gusumbwa abantu baito egento tokuruka nga economy maete chinga cyakale ngirukenga kinakinete ekindagira nchiro otwali kulinga kiyesu siku isi omwana otanyoretie omwana alikira lituko
igo akoranga nigo sumbueta abana bao kwanyora bona abantu baitu twasore gutwara obokongu ne birengera libire binge igonga nambe yemo obwanchani bwaborire ekinege ntegetangani okoranga bamintu nakibono ensi yaba okuchikurigerekera omuntu koranga abantu mbagwancheti ekikiareteire obokongu buburwaire namba ibere twamanyire konyoranga abintu byakire buna bonenga kiye ya covid nigero obuno bokongu burobonene abantu kibesi kyakeire ebataite baikira ebintu buna bitakeire lakini covid nero kwanyoranga yaretire oburwaire asa abantu batancheti geko era kibya mwarangi biashara byasieko ebintu bingi bigatenenigwa eyekaletera abantu obokongu burobonene namba isatu amangana y'economy toise kurigera riskaiga kibese nchiakea mono na inde mono esinge biashara byatenete bingi ekero kibese kyakeire abantu bataito kolege into gite muntu naro ubwatete loan muntu naro o ansete project uri kwagaja ubwate gento gitare gukora abana bigite skuru engiya bese tabwati ya ukikubakanira yagera umuntu tware birengera libire bingi byakikumusumbu obongo bwaye lakini manyayiga oise ko ira kinga kiao kiabene orengera ringora gento kiyo kitabwati chibu nyasaye taigo kwa challenge otanyare ko bogukwiraniria ekyo mwerio naendekere kebe mono bantu baitu bange batamanyeti geko era abantu batwara oburwere bw'obongo no amaganio kurwa saba mintu bari tomenyeta na barabwo ninsi yonsi ngima nga inche buna Dr. Okibo ekero naboka nagenda nakigokora igasi abana bane kaibagosoma naki abantu bakondra ekero mbegeta abana bane school gete naki abantu bakondra ekero mbegete yanga gete naki abantu bakondra ngangari gete nkogendia ekyo naki gento kyabere ekebe mono ase abantu baitu gekoera utagete abantu bakorore buna orengereretie lakini kwebanga nyasaye nakoete capacity yao yebintu rakore na bikire gento ngeokorwa asenga kiyemo ekikiagende paka abantu baligi bachire kuiba abantu bakorire ibintu birebibe abantu baitanire obantu bengentire gekoera umuntu akorengerenga naki abantu bagocha kondra omuntu ochibwita etiga tumanyeiga twetange kuweta korengereringa naki abantu bagotorora torengereri monunga nakintu tokwerora naende kurume ito nakitore gekogera obuye bwao wose enseye igatomenyete nigeroro ekerure moyo abo bachire barure enseye mbayerochi na enseye bari baruro nga bachire bayitigire rero Dr. Okibo no nkaraste Ndizi TV ngenderete gukwana Madam Sara no turaiga naye ntogenderete insitiratenena igo obugimo bwao ebore obuye mono kubwa kurigereringa inki abantu bakorete ki baganeti oikirani nara kubolima akor Maria ugao akubolinga separation gose kisegi kya nyumba nchirete oburoire bwobonko kisegi kya nyumba ekinegento kerege kongumono naende obokongu anenane bobocho bwaletera kisegi kya nyumba mbolinga engencho abantu bagukwana okonarana nkore gogoika abantu babere bamenyetamo basubara amenyira amasa matuka mange baikira batiga no kugamba baikugamba baiwane ogokwana egento tokurukanga communication ekinegento kereke kon mono asenseye ekero no enekero bwato bokongu bwao ime yao otabokwaneti ryorio mboko ere bagotanga ekero gwakwanire obokongu bori ime yao ryorio gwakeirie obobe bwaye asenusu igo bokongu bori bosabantu bagotigana bari nyumba kerine gento kegoso asubunko bw'omuntu nigo ngosoraiga bari bakonyora obokongu ikabirobu negente ekongusana kekogera omuntu okorengereringa naende bono yatuiranire gokintu kenatanga naki abantu bagocha gotorora naki abantu bagocha gotumanya abasani baitu batorochamo naki bakorengereria tiga kweboringa naki abasani bakorengereria eboringa naki ubugimo bwane bokoba ndakibika senkoro yane nkerengereri mono naki ngo chikoba gose ndakukurwe enseye ensenete nenenga nakure
nsete gotenena igo renda omubiro naende tema korengerera na kyoko ogokora amangana ayu oyerusia se birengereri byao otware break egere orengereria ebintu bigukwagaja n'ebintu biragokonya enderi ogendera Ndemono daktari ekara togusuka guchimotwe abantu tokora bakora tunyagitari mbere onyo batingire chingori ngana buchi barimo bare tunyagitari kero kende omonto nawoche boronge gabona nche sara ngiche ngotayinywete ngabo ngo bwana tinyigweti nimbwate bintu getengwetera sobongo bwana ime nandonye bana gocha mbare ngaiga kwa ire services ose kwa baire gokuba cancel abachire no muchando bobongo Biyamano, madam, tianda asinini da clarify, incheni onde a PhD holder in strategic management. Okay. But ekwende ya mental wellness ina chitiko ya kora esengencho ni onde an HR specialist as a semo ya strategic human resource management ekine gentugu practice sama tukamange na kekora na mbwate interest as a semo ya mental wellness lakini egentu kwa boria negentu kireke nemono matuko makega etire ntobwata ekwende amatuko twarego kurigereria abantu bali barwarite ase urwiri bwobongo na ande ngakeyo injenarenge minister internera ase department ya itu ya health tugatwara kinga kichingia na barabuo na ande nkasoma mangana mangi sana na esengi yo kobe mental health champion nimbwata interest yo kwana n'abantu kabirago lakini ngo kwanira iga abantu bokojora bobwate obongo borugite asenini umanyete nyasa tutungite agatutunga chinjira wao kinga kichinde ngurate y'abantu ngana n'umuntu ruwari tobongo tubase kumusiereria nabwate value akomenta which ase tomenyete nabwate ngina na ise abo bamwanjite mono na ndo konyora bakomwanja mono kubwa abana bali bande bali buya ekini gentu ba ense yaita abantu baitu bwene bamanya egento najete konyora ngeringa abantu baitu nkurigeri barenga umuntu ruwari toburweri bwobongo ngubu noborogi nale kubakurira iga muntu tayo okoroga muntu atwara bongo busobongo buteane ege bintu bikogera nebye biga twakwanire boniga ebirengereri bire bingi bitayigo kwagaja kwanyora obigite bintu bitaisaini ko baso mutuo na byokorete ki na byorengerereti kwanyora umuntu akonya korengereri nganko endade kuiba na kyo umuntu akoiba awansa korengereria obanga kurwo bongo bwaye umako endo chikoiba na kyo umuntu agwito umuntu nde okerengereri kuru mutuoye othanga oyoiga ngabono twara bokungubwa abantu bagusamba ngana baro omuntu so akorengerera uno morogi kira rituka asakumurigereria era amoroche buno morogi kindi gyonsi kyakora omoro buno netoka ngane eyandika kivia yagunse ochikoya chora ayesinge nkekerengere kiao umutuo ime omorochi buno morogi oroche ngane bintago chora achikokora ki achikoroga abantu omwerio mwakurira twaitana ase egetu gitaisaini iko egento ngoteba kenenkeringa oburwaire bwobongo obunuburwaire porogi mbuyo na muntu ndibwese bwato burwaire bwobongo obebo gocha neki kikwende I wish nabwo atari baralisaine nabo nari kubaeresa mono guchime na obongo tubwate mbubwate nsemo tokurukanga intelligence part na ande tubwate asande tokurukanga stupidity part ekine chumun kuni igoro daktari via mono na stupidity via mono madam asoko galiva gerio obongo butubwate section ya intelligence na stupidity ekero human cha intelligence chile produced half na cha stupidity chile half ekikorosi umuntu ori upright umuntu ori burungi oikeranete kana tango daktari karo human echirara kabere stupidity na cha intelligence ekero kikoba produced chibwena tugocha enusu asenusu yaro sio muntu oikeranete ekero konyora omuntu abwate obongo bori bwango ari omungaini mono sana kubwa abande nekero konyora chi omuntu chia intelligence chiri chiengerete echia stupidity lakini ekero konyora omuntu abwate
obokongu obotogo tanga bantu barware tobongo nekero konyora kia stupidity kire nyinge kubwa intelligence eno nekero bago chikurwari bwe bakubetwe sindani yo equalize human na kiye kugera abantu baitu bari tokuruka nka genius pole onde tabase kongira bube na ende tingi chetie asogosarire onde rieta lakini mwise kurigerera genius no ene bitabwo batuki bakore obotuki bwabe bagotanga genius teigwetani miaka 65 asobo komenya kwaye esinge ncho bongo bwaye engenche rio bongo intelligence yebwete stupidity okonyora nga bongo bo palasiti yale tobokomu egento kende nkeringa moise ko ngonye mwarigereria sebinyoro byaitu ase tubwate genius kapisa eli genius ngo ikabara abande kwanyora nga obongo buri bagari konyora more intelligence than stupidity bwachenkia stupidity abe enyinge kubwa intelligence kwanyora umuntu uyo mama akotanga obongo ngakete agasarika obongo kumbe n'umuntu urengi buye mwa kuminga nkikia muri ete ngabona orogirunge singe cyaro ngo mungaini ni garogetwe korogunkoyo ande egento kyako bankeringa obongo bwaye cyumuntu kyachenkia eki cyarenge moina cyasoko bakinyinge kubwa eki kindi cyarenge moina nakiyeko rokonyana n'umuntu uyo ababarwarte bareki street umuntu arwarte burwiri bwobongo okomonyora rero agukwana buya mambia atahiborunge akonya guchenja kindi guchenja ekero cyumuntu kiri kya balanced obongo bwaye bakobabuya obaburunge lakini nande kigo change nande kindi kigo engere kinde kwanyana ndo bongo bakoreke wachinjire kero kende ekere chinga kibune chiga abasaba bange batumikira amariogo yo gotindia amadawa ya kulevya bunenya sole kero kende ekero twarenge skura matukari amaega twatebe tugunga oise konywe nyasole ngoko ngaini yakegima igoko bomonto monene kero kende obutumiki obuiga bwa mariogo yo gotindia bunenya sole nkwirerero omonto orukwa nobonko mbia mono eki negento kire ekerene mona asabana baitu abasaye no ena bagaka mbaro nabangina mtutaitenga nabasaye boka abantu baitu bechinsemo ao basalikire sengenche ebinte kabirebe amangana yo gotumia ebintu byo gotindia bantu baikumanya lakini ekwende yo gotindia nigekogera omubiro okoregas buno tabwenerere tigokora na kieko erokonyora umuntu onyo amaruaye ogenda okora amagoso ekera akorera amagoso mu makuru bantu batanga ya nigakoreteki nigatindete inkieko era yekiraigo esenge amaruaya bose egente kikwanyu gegotindia nigeo kwa chinguru chinde chigwetania bune bimo bya onyasa bitongete bigokoreme emirimo yaye ya kawaida igo gotumea marua gotumea enyasore gotumea ebinta wao taibo ngaini bigokoa nigo bigo chenchi umubiro okoregasi wetania buno obwenerete gukora chinga kicia butambe tigato tige kungainana abantu baitu tigato tumie ekwende ngonye no burwaire tigo monya gitari akoirio gokorengana buno urwarete egero onywe obwene lakini tutige kungainana kogenda kunywa ibintu bunebyo bintu ibi mbiri gokonya na agagubono no tugoje twanyorera abande baza umuntu awanza bunecheche na cheche njamwa umaliga okurira kunywa amarwara amange akigusari umubiroye okurira kunywa nyasore nyinge bono umubiro usarika kapisa abandi bakurira baje gutwara ki problem asama niabo bantu obwimo bwasira nyasaye ngagutongete gento muntu tayo nyasata ete bungaini bwaye kero muntu nabwatu bungaini bwaye nabo muntu rwarete nabwatu bungaini bwaye naende nabwate e value yaye asense yiga na engenjo nyasata tongete obokomu bonde borobu beseye madam ngantire gakinkwanireke ogo compete sara lera abegete yanga gete nanjye nitaite nyibeke inkindaga nimbekere yanga sara abegete ngonye tindaiko nyasaye atutongete kero umuntu akamwa a destiny yaye kero umuntu achorere nyumotara iborwa nane bukwe gotanga nyumotara iborwa nyasaye amanye tenga inkiwo chikoba nena maine
daktari ngwa kwanira nga ekero stupidity hormones chigo kina chiabwa intelligence hormones muntu yuna bawika otwara bonko botaikirane tibi okorengereri kwaye nkoikoba burunge whatever yagochi oba stabilized ne sindani kero kende chumene chiira na chiarengana yes njira nero utabitiri sindani omonsi chikwira na chuka chino malaisi kawaida anya chigo kina moina na njira tio chikwira na nsekiro chichuka ese wikane sindani mbiye mono twarorira abantu baitu barwarete kwenda burweru bw'obongo okonyora bari kiparagaiga ritukugite mwanyorana mwagamba nero okugamba biya mwagamba paka wakuminga kai omuntu tabwene mambiaye kwanyora naende ochenjire naende osore gukora ibintu biri ari gukora agunekera omuntu atigirwe engenje yigo gwateba nga tairiri ogo lakini obongo bwaye bokoje kwe bokona we balance bowe balance bwaenda bube bwa burungi ne kikiyoje kyaba lakini tubwate ngabona amarwire yobongo ayo wetakera ose ayago cha story esengenje tutamanyete kwirenda toise kurigere kinyagitari chetu nyinge bunabona KTRH ne kinyagitari kindi cyonsi cyagusigaiga ndubwata abantu orro anenanere baretirwe orro babwata uburwero bw'obongo ba okonyora bakore kigusia bange totanga nga umuntu abasogete busabeire barimo abande ekero kogendo percentage nyingo okonyora nga nesingenje umuntu atamanyete kurenda obongo bwaye esingenje ebirengereri ebinge esingenje yamakongwa amonyorire nakekora obongo bwakora ki bwaruka ekero yekeirego umuntu yakurwariwa oyegwa mario gaya obwena pi oira nka ogendo cyokore gasi yaye tai bantu bakurwara uburweru bw'obongo tai abantu bakurwa masabuka yaya no na abantu bobwate kibese barwarire neringa bose ekero barwarire baro bantu bayokora ki bayigoje bamanya bayikomanya sibagoje barwarire amaru uburweru bw'obongo no burweru bwasumbuira abantu abange naende abantu abange mono barwarete naende noende nkekero nkuburi kunchibweka boni igomboringa ekero kurigiri gusi yaite population abantu bali ngora atebe batarwarete uburweru bw'obongo igongo tanga abana b'emyaka gete wansira emyaka nge 12 gokinse ndabura anyore babwata obongo bure 100% kogera na bagubeka kinse cyoko gakigwa ebakibegete kando kinse cyoko kiesa ebagukiesa kinse cyoko kore ibintu binde ebakubikora lakini intwe oikere entege sinini yako gakimambye wama okerengere litukurigima obotuko tuikorara mambye na kiorengereti hono kwa maganyora nga na ibintu byao byamagendero kwale gukora byakoreki byatenenire. Pia mono sana daktari. Ligereria ni gotogendera tukanya kobana Dr. Okibo. Oyogendera tugotwerera na ndi ninyegenete ngano gendera tukunya gwesomia asengencho igabekire burunge nikigusie kenuke ekitoko igutwensi amabagusie nyako bwate ibuli asare igoro yoburire bw'obonko mental wellness ibirangari bipoete bituliete bia na bokoboli kwa ngwancheire wetera se namba yesimi eyere ase TV yago boigo no tole Facebook live buna Ndizi TV News na gotonyora tole na Dr. Okibo tukonya kulia ngambo ya ito yeri tukulia lero Jumaine boigo YouTube no tole Ndizi TV News genda galia subscribe ligereria na ande share asengencha mangana ya nawone to gwikira kero mugusia ndonsia sabeta asengencho ebirengererio bingi na ibiitira abantu abange asengencho tutamanye tichinchira cyuko birenda boigo semo ya Twitter na bagotonyora buna @Ndizi TV News ekirotole na daktari ogenda tukonya gutwerera megaiga ase studio kero kende daktari chi facility cy'abantu ababakwirwa lazima nketare cyuka gusitinye gitari chinde nchibwate services bara y'abantu abayiga babwate urire bw'obonko ekera abantu baitu batwalira obokongu ntubwate nga tairasma umwire nyagitari eri nene ritangani nyagitari ende yonse biroka gusiya ito yongo akire gavana yaito James Elvis omaribongwayo oyokorera gasirengia wakikishire nga kinyagitari kitu kya gusi ochere ebifaa bisaine nandi kinyingo kya upgrade actually bono iga
ase Kenya yaitu county ya korira magendera manna sense ya moyo burwaria Kenya ngima Kisii county no hera sikiri kitangaine amuna Machakos na boigo ase miaka iribocio woni abantu baito nabo turabento itaba lakini ase miaka iribocio ndoje realize nga Gusii nigego chikoba a medical tourist center engencho to abantu bakuruga bagenda mu teaching and referral Eldoret na Eldoret muroje nga yakinire ese ngencho yinya gitari area so ekero umuntu arwari burweru bwobongo koranje tiga ko kanyanga goikomo kobe bakagende paka KTRH omuntu uyu muire nyagitari ende yonsi irange tigara arigirerirwa ara akorera first aid ara ngonye pressure ya so iri gukina era akora ki era akeigwa gakunya bako bankuru nyagitari icyo egere aretwe asinya gitari ya KTRH lakini bali barange na KTRH tigabagende KTRH daktari nara okuboli nga akaroko nyawara gosuno mwana omoke gusabwa ate hormones cha intelligence chire chinyingi osichire birango bigoro kwanyoro mwana o class 1 akore bintu no ne byo mwana o class 4 so class 5 lakini anene nkoro kwamba tuli koranga bantabaiga barabangaini mono sibabwate intelligence quotient ire igoro mono genius abangi babo tukonyora mbali komenya matuka mange okonyora baikiro basiri no n'ubugima gatika biraiga kwanyara go batana umururi nyarebe uru mungaini gaki nkia kwira kwa bantu bande gaiga batigara tuma usawitana nga arogwa garogwa umuntu yu gaitu asengencho gaki no mungaini yani mbali komenya myakeri menge anene inkie kwirira kero kende no conscious kwirenda banko boiga wa intelligence babo bonge mano bakabwa morukisha inero problem yeko era no ni abantu baito moiso kora inu korubutuki bwino tinta etiko babekera ekwendere yo mwara kinta etikero umuntu akorubutuki abantu bali babwato bongo bole very sharp yani genius no ene kigase toikonyara bakurenda mono mbayikurenda naho komo abange nabo baba okoenda uri kwebengi oibere bengi kibese naende nonyo kibo okira naende matukuma ke kwanyora bese kitakibwati kwanyora sore kunywa maru asore kunywa sore oikorero aita bwita bosokorera ukwa ntubwate bintu bitano omuntu le nomo ubwenete kutukana kurendete nambeyemo oikotware egetu tokuruka social life obugima buri mukugamba n'abantu lakini genius nabo komonyora ngere ngonye negetabu akwerekera tata itikomanya busabantu bantu bakorete ki baro ntubwate spiritual life ntubwena tutunyure nganya sai naro nande tumusabe ntubwate the academic life sometime mbiya tunyure nga ntutakira mangana ya masomo ntutakira twenderere sema yo gusoma na bintu binde ntubwate the career life eyo obwena te kwegendereri ngonye wasoma rero mambio some yani wekini aye wekomonyene enderio oche kogendera ntubwate family life bono nguikira kwanyora nga abantu abachikini ase abange binde bitano mbabwati aida bwate kemo bibere bitatombio oise konyoro yo bwate bitatotemire sana lakini umuntu bwate bo balance ebinde byonsi ipi nigako bigendera ngora kwera nigamanyete kinga kikie ago separate ibintu okole ibintu kinga kitakire lakini aseri swali elio yo mintago ligoro yo mwana amangana ya intelligence of intelligence and all that bose omunsiye ekini gento kire genetic yani gento gekurwa survival to konyara gugechenje onororeri ekina kimbiya mano wabo okini gento kiororeri to konyara gutanga nga ekero umongi nawe chikonyora umwana tabase ko mobongo bungaini mono na nda buri mono ekini gento kiororeri ketanyara gutangika okay mbiya mono sana kero kende daktari bono inkitora akore usenkiganire gokorwa egera abantu banyare ku improve batware mental wellness ire engia umuralia umanyete engaki yakara abagusiba bwate mirabaro yaringimia bari gotanga
chiro komosi kende gions gia chire bosibwao otara amwangen kyokora chira mangana roti chira mangana ngora kura rengereria otarakora kende kuna bono umurabaro nganchire gakinda kwano gweke gusi abagusi bakwanete ekero umugusi ari goja gwita umwana oyo mumura batete nga magamba gitugu mori nyanya magamba gitugu mori nyanya okay aba